Jadi set. Yo, buat ini saya memindah kabel-kabel wifi guys ya, agar tetap rajin tuh. Saya pindah di belakang sini aja. Ya. Kalem-kalem aja. Oke, ini ganti kameramen guys. Kameramen diganti biar buat memasang kabel-kabel eksternal wifi. Taruh sini aja. Isolasi. Dan saya lagi, saya templekkan seperti ini Jal. Lalu saya lem lagi, saya pedot lagi. Lalu saya templekkan. Lalu saya silang seperti ini agar tidak menutup bolongannya. Saya templekkan. Peralatan harus komplit guys ya. Harus lengkap mas ya. Lengkap. Dan sat buat nama mas ya. Saya kayak gini kan. Oh. Kan sat. Sat buat. Nah, setelah ini kabel ini USB. Wis mateng Mbak Yun. Siap gas lho. Wis mateng. Ini berarti ke sini ya Jal ya. Ini sip. Rapi nih kono mas ya. Ininya kok menceng seperti ini guys. Lalu kabel datanya saya ringkeskan. Ringkeskan macam ini aja. Kabel data untuk lari ke langsung jaringan. Ini kok nggak medeng. Langsung jaringan. Kalem mas ya, cek perawan mas ya. Perawan piye? Bodol iki. Perawan-perawanan. Balik mas ya. Kok tidak masuk gitu loh mas. Nah, salah bolongan mas ya. Bolongannya salah ternyata. Nah, tinggal templek-templekkan ya. Setelah ini kita atur dulu. Ini kita goyang ini. Cuma ngono Bu. Kayak kere. Lakban. Buat ini kan berguna. Waduh. Wow. Gitu enggak bisa terlihat. Bisa. Seperti ini aja. Aja digendek iso. Bisa terlihat iki. Bane. Tapi jangan. Ini kan maksudnya saya kasih lagi Pak Sur. Seperti ini. Enggak apa-apa. Saya lepaskan di sini saja. Jadi masang-masang kabel seperti ini semrawut ya guys ya. Inilah pekerjaan yang harus diteliti. Karena ini kabel wifi dan saya nanti membenahi kabel listriknya. KWH. Ini set. Buat mas ya. Jurusan di mas ya ini. Jurusan di. Iki jurusan Kebumen. Jurusan Kebumen. Kok ya enak-enak jurusan Kebumen. Jadi seperti ini tadi masangnya saya kualik Sur. Harusnya seperti ini kan Sur. Ya, ini mas ya. Harusnya seperti ini. Jadi saya tadi kualik. Dan ini ada anten, ada colokan sudah semua ya. Setelah itu kita gabungkan jadi satu. Semacam ini Jal. Oh gitu, biar rapi mas ya. Terus saya pantek ya. Saya pantek dulu ini. Pantek. Pentil, pasang pentil dulu. Nah. Apa kuwi? Enggak kaget aku. Aku sempat kaget enggak Yun.
pindahkan ke medianya. Sinyal. Wah, sat Mas. Set. Bil kabel dua aja. Ini nih jal. Mau tak jal? Ini tak jal. Kesel kabel sor. Anu sor, petek kesel. Taruh kuwi apa nih? Ayo ready, black. Aku gak iso lagu nyanyi kuwi. Komplek. Sat, set. Biasane wong Thailand apa ya? Sat, set. Mawut. Oke. Biasane mek hari ya hari. Mawut. Sudah dimawut. Kita merap. Kulkasnya salah kene, Mbah. Kulkasnya kok nang kene, Mbah. Kulkasnya, Mbah. Ben idek, Mbah, Mbah. Jadi jangan sampai ini hampir semrawut ya guys ya. Nggak enak dipandang nanti kalau semrawut. Seperti ini dah. Wes Kalau rapi Mas. Ini nggak masalah Jal. Nggak masalah karena nanti ini kan ikut sama ini Jal. Ini. Nah, cara jatuh kan nggak bilak mulai Jal. Udah, kalau sinyal sudah hidup ya seperti waduh. Oke, cut. Sip. Gitu. Sudah hidup, guys. Gimana guys, kalau posisi di sini tadi kan agak rapi ya. Cuman kalau wifi ini kan tidak membahayakan ya, tidak bahaya. Jadi intinya hanya mengambil kerajinan aja daripada semrawut di ruang tamu, lebih baik saya balikkan ke dindingnya ya. Terus nanti kan di sini ya lama-lama nanti akan rapi lah pokoknya. Nanti ini sementara tapi ya lama-lama nanti dirapiin. Tutupan kulkasnya. Ya tutupan kulkas. Kulkas semuanya deh surbulan. Kulkas kan kursemen ya. Ya sejelas ki ya perak nek kene lah. Jadi ruang tamu itu hanya biar pandangannya itu lebih enak ya. Lebih enak lagi. Oke, dan selanjutnya Piye? kita loh, iki mari kok nek kene iki. Iki enek barang anu iki. Oh, sing kene. Nek barang lesmonone, Mas. Awas anu sak sisih anu iki. Guys, ini tinggal pengangkatan kulkas. Dan ini sudah bersih semua ya. Tuh, tinggal pengangkatan kulkas. Ayo maju ke sini kawan. Iya, ini gak digoda ya, betul. Ini goda sih. Oh ya wes, sekarang gue yang penting preone itu aja sampai nganu. Aja sampai kebentus weh. Terus. Nah, kulkas kan saya taruh belakang sini guys ya. Nah, sip. Lalu diarahkan ke sini aja. Kurang aku sengarahkan. Terus. Tak perlu. Terus. Oh, terus ya, terus. Oke, Mas. Enggak perlu ganjel. Oh, saya perlu ganjel. Terus. Rene. Oh, jangan. Nah. Set. Berarti kan kono sing kurang. Berarti torene sur. Oh, torene sur. Torene sur. Yo, torene. Turun. Oh. Seperti ini kulkasnya. Nah, ini enggak goyang teman-teman gitu. Enggak, wes rapat weh. Apa toh? Serapat tuh. Oke. Mepet, kayak ngecop nih. Sik, Mbak. Sejal ya. Iki kursine jane kene.
Ini bareng ngejobnya begini kan tekan aja. Ya, dan dintopkan guys. Ya, wis mekan. Ya Allah ya. Ini apa wi? Ini jurune apa? Kacang. Jamur laan. Mbah, iki aja dilegokne kulkas, Mbah. Jamur mbah. Kulkas iki tak uripi dhisik iki. Apa no? Jamur. Kacang dilebokne kulkas. Aduh. Wong iki kacang ngono iki kok Wes saiki enggak oleh mlebokne kene iki khusus sayuran, minuman, wes. Mbah. Kacang gak usah lebokne, Mbah. Iki ben iki tak urip dhisik karena sudah lama tidak hidup, guys ya. Kulkas pastinya takutnya nanti ada apa-apanya. iki sing ngebok-ngebok mbok dincet. Ini kulkasnya ben kene dhisik. Aku penting kene iki enggak buat kulkas, guys ya. Enggak buat elektronik sini. Buat elektronik guys. Ya. Wes Ini enggak buat elektronik. rapi guys ya. Jal, selanjutnya kita nanti menatasi nih Jal. Itu saya enak anu lagi. Apa nih? Wes Ini saya jepel usulinan. Mulai pengepalan Jess. Tinggal ngepel. mulai pengepalan guys. Itu Pak. Jal, Jal. Ini sakit sendalnya dengan ubah ya. Bawa sendale, nyepote. Kota kayak gini dah. Kono Mbah. Mbah. Bawa sendal nggak apa-apa Mbah, sampai tekan kono Mbah nggak apa-apa Mbah. Kecil sandal tak. Bareng esok dipel nih Mbah. Pasang karpet. Esok dipel nih. Kecil sandal kok turun muka. Enggak apa. Sampai yang penting sendale aja dikekek dhisik. Wes bersih. Iki banyu-banyune, sapu-sapune kekek dhisik, Mbah. Kalau sementara ini dulu kasih sini dulu guys ya, besok dilanjutkan lagi. Yang penting kita sekarang menata elektronik. Nah kok kayaknya pasang karpet Mbah, kayaknya kok pasang karpet. Jadi sampai melaku bersih. Ini kulkasnya kayaknya bener lah ya. Wes bener. Bener yang kono. Ini kayaknya ya. Ini di dapur. Jadi kabel wifi dan elektronik saya taruh di belakang sini guys ya. Jadi setidaknya depan itu rajin banget gitu loh. Dan ini sudah saya pasang semua, sudah merekat semua ini. Jadi tinggal sat buat. Nah gitu guys. Salah. Kayak ngisor. Awas lek ada bocor. Ada bocor. Kuwi anu preone ku kena aku. Yes. Seperti ini. Besok tinggal nyuci aja guys ya. Tinggal nyuci aja besok. Nah, selesai. Wih, lanjut kamar ya. Wes, ngono guys ya. Jadi kamarnya tak rapain kabeh. Sini sudah bersih ya guys ya, seperti ini. Tuh ya, sudah bersih semua. Kabel wifi saya taruh situ biar rapi. Nah besoknya kita tata lagi biar tidak seperti semrawut seperti itu. Wajar yang namanya kabel semrawut, cuman itu lebih baik dari sebelumnya. Dan ini kabel